Rúnar, þetta er ekkert leiðilegt að venjast þessu? Að taka bíka bara, hérna, leika til leik? Nei, það er, hérna, ég get alveg vanist þessu. Þetta er alltaf góð tilfinning, sama hvaða titill það er. Og hérna, ég held að það sé rétt sem er við kvennalið Njarðvíkur bara einu sinni áður orðið meistaranna fyrir einhverjum 20 árum síðan. Þannig að það er sikilega gaman að byrja tímabilið svona á svakalegu leik á heimavelli og búin að vinna bug á haukagrillinu, búin að vinna þó við fáum 87 á okkur, það gerist aldrei í fyrra. Þannig að það er bara ótrúlega margt jákvætt. Ég ætla að ég myndi að segja á heimavelli, þetta var eiginlega á útivelli gegn haukum. Það sem að því að nú ekki vunnið þær hérna í hvað? Þrjú fjögur skipti í röðu eða hvað? Já, þú veist, ég held að við höfum bara ekki mögulega unnið hauka hérna í þessu húsi í einhver mörg ár, sko, mögulega ára tíu, ég veit það ekki alveg. En hérna, ja, þetta var bara rosalega leikur og hérna, ótrúlega mikil skemmtni fyrir áhorfendur. Góð gæði, með því svona fyrsta leik vetrar, veistu saman því? Já, það er svona, þú veist, mér fannst varnarleikur bekkjaliða var svolítið svona dapur á köflum, þá eru allt of miklar glufur. Það eru nokkrir mánuðir frá því að þessi lið bara, þú veist, það var ekki ein leið á körfuna. Það voru ansi margar í dag, en hérna, ég held að þú ert með svona tvö góð körfuboltalið og marga góð körfuboltamenn inn á vellinum. Þá þegar vörnirnar eru kannski ekki fyrir því besta, þá hvort sem að þessi haust eða vetur eða hvað sem það er, hérna, þá nýta þessi það og við erum sem betur fer með marga frábæra körfuboltakonur í grænubúningum. Takk fyrir þetta, Rúnar. Takk.